Anime, manga, Naruto, Death Note gibi bazı yapımlarda doğrudan veya dolaylı olarak Akigahara'ya göndermeler vardır. Belgeseller, Japonya'daki intihar kültürüne dair birçok belgesel bu ormana yer verir. Tepkiler ve önlemler. Japon yetkililer ormandaki intihar oranlarını gizli tutmaya çalışır. Ancak gönüllü gruplar, ormanı düzenli aralıklarla tarar, kaybolan, yaralanan ya da intihar etmiş kişileri bulmak için.